Hayrola Babsal? Hala Turgut'tan umudunu kesmedi. Kestim. Kestim umudum Deyüz'den. Ne hali varsa görsün. Kendisi ve kızım tekidir. Sizin olsun. Tepe tepe kullanırsınız. Hadi bana eyvallah. Bilirdim. Bilirdim kardeşim. Sizi satmadığını. İyice bir afalladım onunla. Olsun. Eli de kaya gibi mübarek. Ertuğrul Bey bu habere çok sevinecek. Büyük üstad. Ebu Nakkaş benle temas kurdu. Beklenen an gelmektedir. Bölgede Türkleri birbirine düşürmek için harekete geçeceğim. Emirlerinizi bekliyorum. Tanrı'ya şükürler olsun ki Ertuğrul Bey'im. Benim canımı almadan size olan borcumu ödememi nasip etti. Derinin gibi altın zerreli kumla doludur. Ertuğrul Bey, altın kumdan da kayadan da ağır olduğu için fırtınaya karşı direnmiş, akıntıya karşı direnmiş, nehrin dibindeki oyuklara saklanmış. Bize düşen o oyuklardaki kumları çıkarıp özenle elemektir. Nehrin kıyısında bir mağara vardır. İsterim ki çıkardığımız kumları o mağarada eleyeyim. Sanki daha güvenli olur. İznin vardır he? Sen nasıl biliyorsan öyle yaparsın usta. Bir an önce o altınları çıkarıp keselerimize katasın. Emredersin Ertuğrul Bey'im. Lakin nehir düşündüğümden daha derin ve daha güçlüdür. Anlamamız gerekenler vardır. Neye ihtiyacın varsa pazardan git temin et. Lakin acele edesin. Akşam toy vardır. Emrin başım üstüne değil. Beyim, Ertuğrul Bey'im. Genel hamsı nedir bu halin? Beyim, Turgut kardeşimi görmeye gitmişimdir. Beyim, meğer hepsi oyun imiş. Gerçi çenem biraz yamulttu ama kardeşime helal hoş olsun. Beyim bak iyi bir gizlice de koymuşlar.
hatunlar yoruldu. Daha yorulmuşlar. Bugünlük bitirelim Çolpan Hatun. Yarın devam ederiz. Hazırlıklarımıza başlayalım, hava kararmadan evvel yola koyulalım. Bu gece Kayı Obası'nda kalacağını Alplerle babana ulaştırdım Aslıhan. Gönlün rahat olsun. O vakit bu gece bol bol çalışacağız demektir. Size yük olmak istemem hanım sultan. Estağfurullah. Şeref verirsin. Babalarımızın fedakar hatunları. Elleriniz dert görmesin. Ecdadımızın yadigarı desenleri ilmek ilmek işlediniz. Şimdi toparlanıp obalarımıza dönme vaktidir. Ocağın kokusudur hanımım, size uymaz. Küçükken gittiğim kilisenin kapıları, pencereleri çamdan yapılmıştı. Bu koku beni o günlere götürdü. Evlendiğimden beri kiliseye gitmedim. Tanrı affetsin. Koku çok güçlü bir uyarıcıdır hanım. Ama ben size yine de bunu tavsiye ederim. Bunu deneyin. Bu ne? Mis. Erkek geyiklerin derisinde gizlenir. Gece kokusudur. Erkekleri etkilemek isteyen hanımların tercihidir. Senin ne işin var burada hatun? Elime hoş kokmak isterim. Onun için. Buranın mı? Senin ne işin vardır burada? Bir beyin pazarda ne iş olursa benim de o işim vardır. Gün batmak üzere. Siz neden hala yola düşmediniz? Gidiyoruz abi. Hazırlandık. Sana bir diyeceğim vardır. Ne bakalım Aslı? Neymiş? Bu gece Halime Hatun'un misafiri olarak Kayı Obası'nda kalacağım. Kilmane'nin yetişmesi gereken işlerimiz vardır. Tabii ki kalabilirsin Aslan. Artık biz kardeş bölgeyiz. Onlar da bizim ailemiz sayılır. Aslan hatun. Yarın o da kervanda olursa biz o vakit Atan. Aslan da kervanda olursa kimse bizden şüphelenmez. Aa. O adam yaşar. Öldü sanırdım. Bir can borcu da bana var. Sen nereden tanırsın? Hacı Turyan yaman bir altın ustasıydı.
Babam tek vurken birlikte altın çıkarmayı teklif etti. Babam yanaşmadı. Altın çıkar. Ertuğrul bu adamın iplerini saldıysa elbet bir bildiği vardır. Fatma, git bir araştır bakalım. Bu adamın pazarda ne işi varmış? Ne alır, ne satar? Öğren. Ertuğrul, elbet niyetinin ne olduğunu anlayacağız. Çobanım, sen de çok geçe kalmayasın. Akşam yapılacak işlerimiz vardır. Böyle bir şifreyi ilk defa gördüm beyim. Lakin bu gece mutlaka çözeceğim. Beni asıl düşündüren Turgut'un ahvalidir Artuk Bey. Belli ki bunu gizlice almış. Vaktinde yerine koymamız gerekir. Elini çabuk tutasın. Sen merak etme Esin Bey. Elimden geleni yapacağım inşallah. Kolay gelin. Eyvallah bey. Beyim, bu adamlar bütün hayatlarını hile üzerine kurmuşlar. Hile yiğitliği öldürür İshak. Bunlar alemi kurdukları kahpe tuzaklarla idare ettiklerini sanırlar. Bu adamların bu hilelerine karşı bizim ne yapmamız gerek beyim? Adalet, samimiyet, ihlas ve azim bizim yoldaşımız oldukça biz bu tuzakların hepsini bozarız İshak. Eyvallah beyim. Allah'ım sen işlerimizi bereketlendir. Ümmeti Muhammed'e yardım eyle ya Rabbi. Bizi birbirimize düşürme. Bize kurulan tuzakları boz. Helal rızkımızın haramla kirlenmesine müsaade etme ya Rabbi. Allah kabul etsin. Amin beyim. İşler nasıldır? Hamdolsun. Bugün de
misafir ettiğiniz için sizlere minnettarım. Haydi yetişecek işlerimiz var. Otağımıza hoş geldin Aslan Hatun. Buyur. Çocukluğumdan beri beni sevmesi için elinden gelen her şeyi yaptım. Ama o bana hep üvey evladıymışım gibi davrandı. Candar Bey hiçbir evladını yürekten sevemeyecek kadar zalim bir adamdır beyim. Bir tek sana değil. Bir bana öyle Çolpan, bir bana öyle. Ali Yarın'a da çok güvenir. Aslan'a da çok güvenir. Ben olsam da olur, olmasam da. Bu baba için kimlerle ne çukurlara girip çıktım. Çektiğim onca eziyeti görmezden gelir. Aklı kitaplarında kaybolmuş Ali Yarın'ı işin başına getirdi. Merak etme İzin Bey'im. Yarınki baskın herkesin aklını başına getirecek. Önce Halime'yi kaybedecek. Ardından biricik kızı Aslı. Kilimhaneyi ele geçirdiğimiz vakit Ali Yarın da sırası gelecek. Babamın gözüne perde olanlar aradan çekilince elbet bana güvenmeyi öğrenecek. Ya öğrenmezsin? O vakit kıskanma gelir. Tutmuş Bey öldüğü gece hangi hatunlar hizmet ediyordu Kutluca? Birçok hatun vardı beyim. Hepsi Aybüke'nin emrindeydi. Aybüke hatun nerededir? Çolpan hatun onu bir iş için vazifelendirmiştir beyim. Çoktandır ortalarda yoktur. Aybüke hatunu bulmamız lazım Kutluca. Sen hiç merak etmeyesin beyim. Hangi deliğe girdiyse bulacağım. Hayrola baba? Seni bu vakitte buraya getiren sebep nedir? Aslandır evlat. Aslan bacıma bir şey mi oldu baba? Yok, henüz bir şey olmadı. Lakin bu halde devam edemez. Aslan küçükken beni asi bir kız oldu.
dürüstlüğü ve merhameti hep başına dert açtı. Ne yaptıysam beni dinlemedi. Hep doğru olduğunun peşinden gitti. Güzelliği dillere destan oldu. Bunca senedir onu evlendirmeye gönlüm el vermedi. Aslan bacını evlendirmek mi istersin? Evet. Aklında biri var mı? Kızımın uzaklara uçmasını istemem. Güçlü, cesur bir beyin yanında huzur bulacaktır. Kayalar komşumuzdur. Aslan Kaya Ovası'na gelin olarak yakışır derim. Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Her ne kadar zor günler geçirmiş olsak da çok şükür rızkımızı temin ettik. Bundan gayrı obamızı aydınlık günler bekler inşallah. Allah bereketimizi de huzurumuzu da daim etsin. Amin. Afiyet olsun. Beyim, müsaade var mıdır? Buyursak. Beyim, bu Latince. Emin misin İshak? Bu Nakkaş. Yeni ayın gündüzünde ağlayan kayanın acısını dindirecek.
Aslan kızım. Artık seni baş göz etmenin zamanı gelmiş. He? Nasıl gidiyormuş Halime Ana? Büyüklerimiz nasıl uyuyor?